Pagi tu aku baru datai baru nurun ari kereta tadi. Ari nyida imbai datai madah ka pastor enda ulih pagi tu balat iya pedih perut enda tangkat kediri nyelemi telepon ngagai iya nyelemi meh suara iya. Sebedau nya kitai besampi ka pastor laban sida sebilik iya mega bini iya mega kena perut nama nya pedih meh perut. Iya enda ulih angkat lemi meh tulang ku. Nyena nadai suara, nyelemi meh suara iya. Aram kitai sama bediri. Uh, Haleluya. Kitai ngambi masa tu besampi ke pastor, bini yang sida sebilik yang ke bisi salah tempa. Haleluya. Aram kitai sama besampi. Ah, uh, nyawa tinggar. Uh, ia selalu pang sampai gitu mega minta perlindungan Tuhan agai sida sebilik iya pastor ti iblis ngambi ulih bekesempatan nyerang oh mai racun semua utai ke dempa oh yes kerabaka shalalaluya oh rabarabalalalilya sidirabalalaluya oh rabarabalalalilya sidirabarabalalalilya oh sidirabalalaluya rabalalaluya oh kami ngangkatka pastor Greman pagi tu oh ya Tuhan balat na cirit Oh balat nar pedih perut sampai ke tubuh anyo lemi semua utai ke dalam tubuh nya pansut magang tapi kami enda irau laban kami bisi Allah Taala siko ti pemadu iya bekuasa nama iya Jesus nama iya pengerai iya nyuman ke semua orang penyakit kami besampi semua penyakit semua kuman semua bakteria semua utai ke medis ba perut pasal dalam nama Jesus pansut magang dalam nama Jesus digerai dalam nama Jesus bulih bulih pengering ti datai ari nuan. Dalam nama Jesus semua pekerjaan iblis, semua pengawa pemetang, semua pengawa pengerusak, semua pengawa antu, semua pengawa utai ti jai dalam nama Jesus kami ngalahka nya. Kami ngajurka nya. Oh tempat nuan ukai diau ba tubuh mensia tang ba neraka. Dalam nama Jesus kami lemparkan oh semua roh penyakit ngagai neraka. Diatu mega Nadai bekuasa diau ba tubuh pastor laban tubuh nya tubuh ti diurapi Tuhan, tubuh ti kudus, tubuh ti tuchi, tubuh ti dikena ngemuliaka nama Tuhan. Nya alai semua penyakit pedih perut abnormal dalam nama Jesus digeraika, disumanka. Oh Jesus terima kasih. Puji ke nama nuan. Pia mega ngagai bini pastor Degeraika sida sebilik iya. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus kereja ajih nyadi. Dalam nama Jesus iya disumanka. Dalam nama Jesus pemenang enggau panjung puji datai ari pengidup pastor. Terima kasih ke pemanas nuan. Dalam nama Jesus kita semua dah besampi semua nyebut. Amen. Pengerai Tuhan udah nyadi. Amen. Jadi baru terima mesej tadi. Jadi lalu nikit terus. Ah, jadi dalam Tuhan Jesus ah, pagi tu pagi bersantai kita ni ngajar ke Tuhan. Ah, laban mayu mai YB tadi madah. Tu sudah datang ke rumah Majlis bersantai sudah ya. Jadi kita itu mega ke menikmati uh, jaku Tuhan dalam keadaan yang santai artinya menikmati amai-amai maka kita ke enjoy makai ni ya. Uh, berkenyak mega kita makai jaku Tuhan pagi tu. Okey. Jadi pagi tu aku uh, mai kita ngingat ke siti statement ti baka tu. Gereja iya nya hospital. Setuju kita? Lalu gereja ukai museum. Ya, museum nya kena mandang ku udah mati ya. Utai ti nadai nyawa agi. Tang gereja tu tadi iya nya hospital. Reti nya tadi semua kitai tu sakit mega. Ya, kitai begunaka ubat, kitai begunaka dutur, kitai begunaka preks nama kete kitai ti dutur tauka orang ahli farmasi jenis ubat-ubat ti patut diempa kitai. Ya. Kitai mega begunaka indu nas. Ni indu nas mayuh indu nas kitai begunaka dutur merawat kitai. Ya. Jadi enti bisi dutur, bisi indu nas datai ngagai kitai, ya, anang lari. Enti bisi orang teka meri ubat, anang lari empa ubat nya. Enggau chukup iya manah. Amen. Nyadi jaku reti nya tadi pagi tu jaku nya meh dutur kitai. Jesus nya dutur kitai. Jaku Tuhan tu tadi nya nyala baka pil ti dempa kitai. Ya. ti ngering ke kitai, ti nyuman ke kitai tang iya lebih agi ari nya. Okey. Nyadi aram macha enggau aku ba Injil ti ditulis Saint John tauka John bagi satu. Ya. Jaku pengidup ayat satu ngagai ayat 10 ya. Aku macha kitai belubah-lubah. John bagi satu. Ya. John bagi satu, ayat satu aku macha kitai belubah-lubah. Apin dunya nyadi jaku endang udah bisi. Ya. Iya enggau Allah Taala lalu iya endang Allah Taala. Kenyau ari mulia kelia jaku endang enggau Allah Taala. Ya. Ulih iya Allah Taala ngaga semua utai. Nadai siti utai ti udah digaga tau nyadi enti enda ulih iya, ti enda ulih jaku. Ya. Ayat empat. Jaku nya pun pengidup, lalu pengidup nya mai penampak ngagai mensia. Pun pengidup, lalu pengidup nya mai penampak ngagai mensia. Penampak manchar dalam petang, lalu pemetang nadai ulih madam ke iya. Okey. Ayat 6. Allah Taala ngirum ke siku seruan nya lelaki ti penama John. Iya datai besasi ngagai orang mayuh pasal penampak nya, ngambika semua orang ninga lalu arap ulih nya. Nyadi iya empu ukai penampak, iya datai deka besasi ke penampak. Tu penampak ti bendar, penampak ti datai ngagai dunya lalu manchar atas semua mensia. Ayat 10. Nya alai jaku endang udah bisi dalam dunya. Ya. Ayat 10. Nya alai jaku endang udah bisi dalam dunya. Taja Allah Taala ngaga dunya ulih nya. Tang dunya mengkang enda nemu iya. Iya datai ngagai menua iya empu tang sida sama bansa sama bansa enggau iya enda nerima iya. Okey, naka nya dulu. Nyadi ditu nya tadi apin dunya nyadi jaku endang udah bisi. Iya enggau Allah Taala lalu iya endang Allah Taala. Pada permulaannya adalah periman. Periman itu bersama-sama dengan Allah dan periman itu adalah Allah sendiri. Ya. Terubah ya jaku, jaku nya begulai enggau Allah Taala, lalu jaku nya Allah Taala empu. Reti ke tadi jaku Allah Taala tu sebedau dunya bisi jaku endang udah bisi, ya. Lalu jaku nya begulai Allah Taala, lalu jaku nya Allah Taala Allah Taala empu. Jadi semua utai ti nyadi ketegal jaku Allah Taala. Okey. Jadi pagi tu munyi ku jaku aku repun tadi ah kitai tu tama ngagai hospital. Ah jaku tu tadi nyadika dutur ti meri oh nama utai perlu diubah dalam pengidup kitai. Nama utai ti perlu dikemetul, nama utai ti perlu dikemanahka agi dalam pengidup kitai, nama utai ti perlu di uh, diasuh ti iya manah lak ke manah agi, ti iya maju lak ke maju agi, ya. Ti ke iya mansang lak ke iya mansang agi. Laban jaku nya tadi meri penampak. Ya. Jaku nya meri penampak ngagai pengidup kitai. Ya. Jaku Allah Taala meri penampak ngagai pengidup kitai. Aku tingat ke jaku Jobs ya, suba aku semina ninga tang diatu aku meda enggau mata aku empu ku iya. Nyadi suba mungkin kitai ngelama tu dalam pengidup kitai ti arap ke Tuhan, kitai semina ninga aja. Ya. Nemu utai ke aku tu? Semina ninga aja. Ninga rita aja deh. Tang ku jaku Job. Suba iya ninga kaban iya betusi Tuhan nya manah. Suba iya betinga kaban iya tusi, betusi ati nuan ngaku penyalah nuan, Tuhan ngampun ke nuan ku. Ti nuan arap ke Tuhan, Tuhan ngerai ke penyakit nuan. Ti Tuhan nuan arap ke nuan, semua pengidup nuan deka dipulihkan. Jadi semua jaku nya tadi semina didinga iya ari orang bukai. Tang ba pengujung jaku nya tadi, dia Jop madah, Suba aku semina ninga. Tang diatu aku meda utai nya nyadi ba pengidup aku. Amen. Suba kitai semina ninga tang diatu kitai nemu utai nya amat nyadi ba pengidup kitai. Ya. Diatu kitai nemu utai nya nyadi ba pengidup kitai. Tiga minggu tu udah lepas laban kitai baru udah dua kali kitai ngintu pemati beturut minggu ni ya. Uh, dua, uh, keterubah yang niang kitai ruai, uh, kedua ini kita ngayan. Nyadi dia enda mukai-mukai aku nerima telefon bisi ga aku bekunsi ba house group kami tauka maya ti nya uhh dia bisi petunggal aku tu tadi masuk ICU nyadi orang nya begau kira ke nyau meh ku orang nya dian tadi laban ti ne masuk ICU nadai chan ku sida iya uhh nadai peluang agi idup. Nyadi dia dalam runding aku tadi uhh lelak nang ngintu orang mati ku aku. Satu au nyedia datai runding aku sigi lelak amai ne satu lelak tubuh dua lelak emosi apalagi enti nya kaban kitai bala kitai untuk kitai dipulihkan ari perasaan nya mengambil masa ya. Lelak baka aku okey nyadi enda ulih dikelari ke tu ya. Nyadi Dia aku lalu berunding. Ha, munyi ke udah dibacha kitai keterubah iya jaku, jaku nya begulai enggau Allah Taala lalu jaku nya Allah Taala empu. Lalu duduk simple aja dia Tuhan lalu meri jaku. Tiga leka aja debai aku nuju hospital nyin. Pengaga, pengerai enggau pemenang. Ya. Nyau meh aku sepital enti pasal ngintu pulai ke lagi ke menua mai bangkai ko ti aku tadi. Nyi datai dia runding aku. Ya. Ada ngachau ga sigi pengawa ya. Jadi tama aku kin laban enda ulih tama dia dangkat aku jari dengkah aku tempap ko dengkah ke ba pintu nya. Nadai laku leka enda kala aku besampi pandak amai. Tiga leka nya aja. Ya. Pengerai pemenang ya enggau pengaga di nya pulai lalu hari siti uh, kira kedua hari di nya dia aku datai baru tang peda oh udah kebut jari ya orang labai udah udah koma ne dua hari udah kebut jari ya udah bisi kasak kaki ya uh, sekali dia aku datai uh, ni udah duduk ya lalu ulih bejaku tang tama Lalu dua tiga hari tu dah lepas, diatu iya udah pindah ward ngagai Menam. Iya digerai ke dalam nama Jesus. Amin. Ya. Keterubah iya jaku, jaku iya enggau Allah Taala lalu jaku nya Allah Taala empu. Ya. Anak pedih ati kita enti pastor kita besampi semina tiga leka aja kedudi hari. ya. Jadi ukai ketegal sampi aku tang ketegal Tuhan. Amin. Ti ngerai ke kitai, ti nyuman ke kitai. Dalam runding aku tadi tak ngintu pemati meh nya. Ya, ba mensia kitai nadai daya. Ba mensia kitai nadai bulih pengandang enggau pengadal. Tang ba Jesus keterubah iya jaku, ya ti kitai nerima jaku nya datai ari Allah Taala lalu jaku nya Allah Taala empu. Amen. Keterubah iya nya jaku. Lalu jaku nya nyalai Tuhan madah nyadi dunya Bisi ikan, bisi matahari, diserara tasik ari tanah, semua nya disebut ketegal jaku. Jaku Allah Taala magang. Amen. Nyadi jaku ti dibacha kitai pagi tu, ti nya jaku Allah Taala, iya mai penampak. Iya mai pengidup. Iya ngemanahka pengidup tua. Ya. Iya ngemanahka pengidup kitai. Iya ngemujurka kitai. Nya alai ku ngasaika dalam pengidup Tuhan tu enda badu nenggau pengidup kitai ti. Ah, baka lampu picit eh, space reti nya tadi spesifik kemai nya nya. Oh, tu sanu perlu diubah. Nyadi setiap hari Tuhan nya tadi dalam proses ngemetulka pengidup kitai. Amen. Tiap hari Tuhan nya tadi ngemanahka pengidup kitai. Tiap hari Tuhan nya tadi meri baka aku tadi nya tadi runding aku tadi nya tadi semina runding pemati. Ya. Tang lebuh Tuhan mai jaku iya suba aku semina ninga. Tang diatu ya aku meda. lalu ngasai ku ti nya enggau mata aku empu. Nyadi ti dikerindu ke dalam Tuhan. Nyadi keterubah iya jaku, jaku nya Allah Taala, jaku nya enggau Allah Taala, iya udah bisi suba, lalu iya bisi diatu, lalu iya mega bisi belama-lama iya. Okey. Nyadi Timbai enggau jaku nya tadi dia aku deka mai kitai ngagai Rome. Tu bekenangka pengidup kitai. Ya. Nya alai jaku tu tadi laban kitai tu diau ba hospital baka iya nya tadi macam oksigen dipasuk ke orang, ya ubat diberi, ai diberi lalu semua utai nya ya nyadika support iya untuk iya idup, untuk iya gerai. Lalu pia mega jaku Allah Taala pagi tu ngasuh kitai merening pengidup siku-siku kitai enggau dalam agi nama utai ti deka dipadah Tuhan. Rom bagi lapan. Pagi tu aku mayuh macha jaku Tuhan. Ya, bacha aja. Laban nya jaku, ya jaku nya bekuasa. Ayu Rom bagi 8 ayat 1 yang ke panjai. Tak aku macha ya, laban jaku tu bekuasa. Laban nya jaku nya Allah Taala lalu jaku nya begulai enggau Allah Taala empu. Ayat 1 Rom bagi 8 Nya alai diatu orang ti udah diau besaum enggau Jesus Kristus nadai kena ukum agi. Ya. Laban adat Roh Kudus tu mai pengidup ke kitai dalam Jesus Kristus. Udah ngelepaska aku ari adat dosa enggau pemati. Laban utai ti udah ulih enda ulih diputarka adat ketegal pengelemi gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal udah dikereja Allah Taala. Iya nya, Iya ngasuh Anak Iya empu datai dalam tubuh ti baka tubuh mensia ti bedosa, ngambika nyadika piring ti muai dosa. Nya alai iya ngeletak ukum atas dosa mensia diperintah gaya pengidup mensia ti bedosa. Awakka pengelurus ti diletak dalam adat tau dititihka kitai ti diau nitihka kuasa Roh Kudus, ukai ke gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal. Runding ati sida ti idup nitihka gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal, diperintah peneka mensia ti bedosa. Tang, runding ati sida ti idup nitihka Roh Kudus diperintah peneka Roh Kudus. Enti runding ati kitai diperintah gaya pengidup mensia ti bedosa, nya ngujungka pemati. Tang enti runding ati kitai diperintah Roh Kudus, nya ngujungka pengidup enggau pengelantang. Nya alai, runding ati orang ti diperintah gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal ngelaban Allah Taala. Aku macha nya baru. Nya alai, runding ati orang ti diperintah gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal ngelaban Allah Taala laban iya enda ngasika pesan Allah Taala. Sekali-kali pen iya enda tau ngasi. Sida diperintah gaya pengidup mensia ti bedosa, iya enda ulih ngereja utai ti ngerinduka Allah Taala. Ya. Semilan, Tang pendiau kitai ukai diperintah gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal. Pendiau kitai diperintah Roh Kudus. Enti Roh Allah Taala amat diau dalam kitai, Au, enda aku macha baru. Semilan, Tang pendiau kitai, kita ukai diperintah gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal. Pendiau kita diperintah Roh Kudus. Enti Roh Allah Taala amat diau dalam kita, barang sapa ti nadai pengembuan Roh Roh Kristus ukai enggi iya. Tang enti Kristus diau dalam ati kita, taja tubuh kita mati ketegal dosa, tang Roh Kristus nya nyadika pengidup ati kita laban kita udah digaga lurus di mua Allah Taala. Lalu, ayat 11, enti Roh Allah Taala iya ti ngangkatka Jesus ari mati diau ba kita, nya alai Iya ti ngangkatka Kristus ari mati tentu mega ngangkatka Kristus ari mati tentu mega deka meri pengidup baru ngagai tubuh kita ulih ulih Roh Kudus Iya ti diau dalam tubuh kita. Nyadi ba Rome tu tadi bejaku ke pasal pengidup kitai di dalam roh enggau pengidup kitai ti ditanggam tauka agi diau dalam pengidup ti bedosa. Ya. Pengidup di dalam roh iya nya pengidup ti udah mati ke pengidup ti lama. Ya. Reti nya udah mati. Baka Kristus ti udah mati ya lalu diangkat ke hidup baru. Nya alai lebuh kitai nya tadi lebuh ku berunding ke tu ati kitai nya agi bisi keinginan nadai salah ga ya pengingin ke dunya tu lalu kitai empai mati ke utai nya ke pengerindu ti nagang kitai semak datai enggau Allah Taala. Nyadi jaku Tuhan ditu madah ya kitai Orang ti diau besaum enggau Kristus nadai kena ukum agi, laban adat Roh Kudus ti mai pengidup ke kitai dalam Jesus udah ngelepaska aku ari adat dosa enggau pemati. Ya. Nyadi lebuh kitai udah mati ke dosa enggau pengidup kitai ti lama, dia Roh Kudus diau dalam pengidup kitai. Lalu nya meh satu-satunya chara Tuhan ulih bekereja lebih agi ari kala diasaika kitai. Ya, nama kebuah? Laban nya pengawa Roh Kudus Tuhan. Ya. Nyadi lebuh Jesus agi ba dunya tu, iya ba siti tempat lalu iya ngereja kerja ajih ba siti tempat nya aja. Ya. Reti nya tadi uh, limited by place. Ha, tau kumbai kita berkenya. Tang lebuh kita nya tadi, lebuh Jesus sudah diangkat ke hari mati, lalu dia kita meda kerja ajiah tu di serata dunia. Ya, ngerembai, ngelekai. Reti kenya ia enda disekat oleh jarak, enda disekat oleh waktu. Ba ditu utai nya ulih nyadi ba Malaysia, ba dunya tasik mau utai nya ulih nyadi. Nyadi lebuh ba maya Jesus nya maya ba sida inya aja sida iya meda kereja ajih. Ya, tang lebuh Jesus udah diangkat ke hidup baru eh, duduk di sebelah kanan Allah Taala Apai. Kereja ajih nya ngelui, ngelekai lalu ulih nyadi beribu-ribu, beratus-ratus ribu kereja ajih dalam satu waktu yang sama. Amen. Ba saat kita tu berkongsi kereja ajih mega nyadi ba endur-endur bukai. Laban nya meh kuasa pengangkat. Ya. Kuasa orang ti udah mati ari pengidup ti lama. Kuasa kitai ti mati pengidup kitai ya, ti ha, enda ngelantang tauka enda ngenyenangka ati Tuhan. Aku terbaca ke siti testimoni kemari ya atau the latest ti nya ari bini hen asai ku bisi kala kita ninga ya, the latest asai ku dikeluarka bulan 4 kita ngelala sapa bini hen ha, bisi ke bini hen kita ditu au nyadi kita bini jadi aku mega siku orang ti minat macha buku iya ti kita meda nemu Good Morning Holy Spirit ya. Reti ke nya iya nulis buku nya ketegal kaul iya ti rapat amat enggau Roh Kudus. Ya, personal relationship iya. Kaul iya ti idup amai. Dia iya nulis buku Selamat Pagi Roh Kudus. Ya. Reti ke nya tadi iya ngasai ke amat-amat semak amai ari mit sampai ke besai sampai iya melayani. Lalu dia mega menyadi tu tadi pastor bini hen tu tadi iya melayani orang ya enggau semina ditu aja diangkat ke jari semua orang rebah semua orang degerai semina diangkat ke jari enggau semina enggau lagu aja orang labuh lalu disuman ke mayuh orang gerai ya nyadi Pelayanan iya seluruh dunya. Ukai semina bepuluh ribu tang beratus ribu bejuta orang dah dilayani nya. Ti kita nanya pastor, pastor kala enggau maya binihin uh, ba Australia ya suba. Ya pastor Australia ya, ba Sydney. Uh, enggau ya kita entai. Jadi dia sekali dalam dia melayani dia ya mengalami asai ku beberapa tahun ti udah lalu Perceraian ya. Iya bisi sarak lalu sarak enggau bini iya. Iya sarak tapi udah nya nya tadi iya reunion balik iya kawin baru enggau bini iya baru pulai baru lah. Nyadi udah iya sarak cherita iya empu kesaksian iya empu nya tadi. Dia hubungan iya enggau Tuhan terputus. Ya, iya terputus lalu udah nya iya cuba mung iya dia iya madah aku semina munafik aja ba mua orang mayuh ku iya kesaksian empu ti kita bisi macha ngagai empu website. Ya. Nyadi ba pengujung iya dia iya lalu kena sakit jantung. Lalu iya dipasuk ke ngagai hospital. Ya. Jadi lebuh maya iya tadi ba hospital nya tadi dia iya asai ku mimpi iya asai ku enda silap ku bagi ngecek. Dia iya lalu bemimpi. Iya bemimpi dibai orang ngagai serega. Ya. Tang sebedau nya dia iya meda siti baris Bebaris orang deh betunga mua enggau Tuhan Jesus. Kingat ke tau ya. Kesaksian iya siku orang ti tebilang. Dia iya meda baris nadai mayuh orang ku iya. Bisi 120 iku terikat diadili. Datai siku nya tadi ati orang nya Tuhan madah Oh iya tu masuk serega dia orang dipangkung ku orang ketawa nya tadi. Lalu iya dia melikat Tuhan lalu gaga lalu betanda nyambut penatai iya pulai ngagai serega. Uh, lebuh orang tu tadi nya dipadah ke ngagai oh nuan ngagai neraka ku iya. Dia angkat mega bala sitan nya nyerauh lalu narit iya tama ngagai neraka. Nya utai dipeda bini empu ya. Lalu mayuh orang ke dia nya tadi orang Kristian ku iya. Orang Kristian ya, betunga mua nya. Tang datai ba iya ba turn bini hen tu tadi. Dia orang nya tadi semua bala melikat nya betempap jari. Tang Jesus berdiri din enda betempap jari. Ya. Dia iya betunga mua enggau bini hen. Bini hen lalu begetar. Ya, lalu begetar lalu takut. Lalu tedani iya. Udah iya tedani, dia Jesus meri iya jaku tu, Gunaka peluang kedua kali tu enggau manah. Ya. Guna peluang ke diberi aku kedua kali tu ngagai nuan enggau chukup manah. Amen. So, pagi tu ti Tuhan meri peluang ngagai kitai. Ya. Bini iya nya tadi baru betunga mua, iya udah begetar. Ti ngasai ke utai ke dikereja iya, ngasai ke utai ke digaga iya berapa ratus ribu iku orang ti udah digerai, berapa iku orang ke udah diangkat. Semua pengawa nya tang ba pengujung iya dia putus hubungan, putus personal relationship iya, kaul iya enggau Tuhan. Taja pemeka aku menya tadi, ha sema jaku. Ti aku ti ditu Paul, lalu aku semina ngereja nya satu nama aku orang tadi. Semina tanggungjawab aja. Ha, tau dikumbai bekenya lah. Ha? Semina tanggungjawab aja tang kaul enggau Tuhan nya tadi. Iya terputus kaul Tuhan. Iya personally ngaku aku terputus kaul enggau Tuhan. Masa sunyi aku, kaul aku enggau Tuhan. Aku semina ngereja utai ketegal nya tanggungjawab. Aku berdebat enggau orang tapi sebenarnya aku munafik, ku iya. Sebenarnya aku semina ngereja utai nya laban nya utai diasuh aku laban posisi aku sebagai international worldly known preacher. Lalu tang utai nya enda ngasuh aku tama ngagai serega, ku iya. Lebuh iya betunga mua enggau Allah Taala, betunga mua enggau Jesus. Orang bukai besorak-sorai, tang Jesus merening iya. Enda bejaku. Ya. Lalu iya begetar. Lalu iya takut. Enda ke kitai lebuh kitai nemu kitai tu udah diselamat, udah dilepas. Bisi kaul enggau Tuhan, ngelala Tuhan, nama ti ngasuh kitai takut deh. Ha? Tang ba tai ba saat nya Iya begetar. Lalu Tuhan meri iya jaku. Ya. Guna peluang ke diberi aku kedua kali tu ngagai nuan enggau chukup manah. Ya. Iya tu tadi ba hospital masalah jantung ya. Lalu sakit iya deh. Aku enda nemu sama iya udah pansut asai ku iya udah pansut nya kalai iya nulis testimoni iya nya. Ha, kesaksian iya nya. Ya. Dia utai ti nyadi ba bini Hin. Nya alai aku bepun ku tu tadi madah ngagai kitai gerija tu iya nya hospital. Ya. Lalu jaku Tuhan nya tadi ialah baka nurse merawat kitai. Baka dutur ti ngubat kitai. Baka ubat ti diberi orang jenis ubat ti sesuai enggau pengidup kitai. So, terubah iya jaku, jaku nya Allah Taala, lalu jaku nya Allah Taala empu. Iya datai meri penampak ngagai pengidup kitai. Ya, iya datai ngemetulka pengidup kitai. Iya datai lak ke semua kitai nya tadi bulih pengidup, pengidup ti udah disemayaka iya. Ba pengujung kehidupan kitai, ya, kitai enda takut. Ya, nya alai menyadi dalam Tuhan, nama-nama utai ti ditempuh kitai. Aku macha kitai ba John bagi asai ku kala didinga kitai 15. Jesus Jesus pun kayu anggur kitai dan asai ku nemu kitai nya. Tang aku ke ngasuh utai nya nyadi munyi ku jaku Job tadi. Suba aku ninga tang diatu aku amat meda lalu ngasaika pengamat jaku Tuhan nya. Aku macha ayat baru ari John 15 ayat 1 ngagai ayat 8. Aku tu pun anggur ti bendar. Jesus pun anggur. Ha. Lalu dan ya tukang kebun. Ha? Iya muai ari aku tiap dan ti enda bebuah. Ingat ke jaku tadi. Ya. Iya muai ari aku tiap dan ti enda bebuah. Lalu tiap dan ti bebuah dijarau iya awakka iya beresi lalu bebuah lebat agi. Kita endang udah dituchi ulih jaku ti udah diajar aku ngagai kita. Mengkang begempung dalam aku, lalu aku deka mengkang begempung dalam kita. Dan anggur, ha, kingat ke tu, dan anggur enda tau bebuah kediri, tang iya tau bebuah enti iya mengkang begulai enggau batang. Baka nya mega kita enda tau bebuah ngapa enti kita enda mengkang dalam aku. Aku tu pun anggur, kita dan iya. Barang sapa ti mengkang dalam aku lalu aku dalam iya, deka bebuah lebat. Laban kita enda ulih ngereja utai enti enda ketegal aku. Ayat 6, Barang sapa ti endang mengkang dalam aku, deka di, barang sapa ti enda mengkang dalam aku deka dibuai baka dan lalu iya deka layu. Dan ti udah rangkai baka nya deka ditunu awakka sida retung laban api. Ya. Ayat tujuh, Enti kita mengkang dalam aku, lalu jaku aku mengkang dalam kita, nya baru kita deka minta sebarang utai ti dikerindu kita, lalu utai nya deka nyadi ba kita. Nya jalai mulia Apai aku diasuh nyata ari kita ti bebuah lebat, lalu ketegal nya kita nyadi murid aku. Ya. Jadi tu nya tadi berkenang ke kayu ngudan ya. Jadi nya kitai nya tadi eh, Jesus nya tukang kebun. Kita mesti berjantil ngau ya. Lalu ti utai nya dikerja kitai. Selain ari nya di luar Tuhan Jesus kitai nadai ulih ngerja semua utai. Ulih kita kita ngerja semua utai tang utai nya nadai reti ba mua Allah Taala ya. Utai nya nadai nadai reti. Kusung baka kita ke main kelia kala kita main zero point. Berjuak kita zero point kita. Eh. Zero point meh laban tuan kerja nya di luar ari Tuhan Jesus. Amen. Tang ti kita ngerja utai lalu kita mengkang begulai dia kitai deka bebuah lebat. Lalu taja pun kitai agi mengkang begulai enggau Tuhan Jesus, kitai ngasai ke utai nya manah, tapi Tuhan madah ngasuh nyarau iya, ngasuh muai iya, awakka kitai tu bebuah lebat agi. Nya mega manah. Ya, awakka bebuah lebat agi. Sapa enggai bebuah lebat? Reti ke nya alaka idup kita tadi mujur agi, menyana agi, manas agi, rindu agi ngereja pengawa Allah Taala, rindu agi berkorban, rindu agi meri ngagai perintah Allah Taala. Ya. Rindu agi nama ku kitai nya tadi. Ngemuliaka nama Tuhan. Ari nya, lebuh tua amat-amat mengkang begulai enggau Iya, bejantil enggau Iya, begulai enggau Tuhan Jesus, kitai ulih bebuah. Tang bebuah enggau chukup iya lebat. Tang bagi orang ke enda diau begulai enggau Tuhan Jesus, ya, ti agi setengah-setengah. Ya, ingatka cherita benih iya enti tadi. Aku tekenyit. Aku mega merening diri empu aku. Ya, aku mega mansik dini endur aku beduduk, endur aku berindik. Ya, kati pengarap aku ngelama tu. Utai ke udah dikereja aku. Ya amat kitai udah ngepun ke utai enggau chukup iya manah. Ya, aku pechaya semua kitai udah ngelala Tuhan, kitai ngepun ke pengawa enggau chukup iya manah. Lalu sampai ba sehari tu pengarap kitai. Lalu kitai merening iya. Ya. Merening iya sekali agi. Nyadi nyadi dalam Tuhan Jesus. Gereja Tauka house group nyadika hospital anang lari enti indu misi datai meri ubat ha nyadi menyadi ke tunggal kami tadi ngai hospital iya nyin iya ngagai rumah panjai memanang ko bisa mai ubat ko manang beliau tu ko pansut magang pansut magang nya tadi laban udah teruk enti kena pansut nyu besalin kulit magang chelum Makin hari makin balat, makin hari makin balat. Enggai ga ngagai sepital. Ya, dia terpasung dangkat ke bala ke. Dia terpasung orang, dia dangkat tepuk eh, ke ngagai ambulan. Ditaban ke orang nya baru nemu diri empu ha, beguna ke dutur. Anang baka nya, anang kitai nya ulih pasung bukan main debai diri empu ngagai sepital. Eh, dari segi rohani amai anak ketegal nya aku ngunyu orang nya ngumbuk aku orang nya masung tu ha, baru ka datai ngagai Tuhan. Ya. Nyadi anang baka nya weh. Ya. Nyadi lebuh jaku Tuhan madah utai nya amat kerja. Lebuh Tuhan bejaku ngagai kitai malah pagi tu mega bejaku Tuhan. Apabila Tuhan berkata kepadamu, jangan mengeraskan hatimu. Ya. Ti Tuhan bejaku ngagai kitai anang mengeraskan hati kitai. Oh aku menya. Ya, aku menya. Aku menya. Aku menya. Suba aku bekenya. Diatu pun aku agi bekenya. Diatu aku ka ka Tuhan nya datai ngagai aku ngubah pengidup aku manah agi. Kitai tu endang sigi udah manah udah tetuchi jaku Tuhan. Jaku Tuhan dalam dalam John bagi 15 tadi. Kitai endang sigi udah dituchi oleh jaku. Amin. Ha. Aku macha kitai. Kitai endang udah dituchi ulih jaku ti udah diajar aku ngagai kita. Jaku nya nuchi pengidup kitai. Eh, dalam John tadi tu. Ayat 15 tadi. Ayat kedua. Ya. Ayat ketiga. Kitai udah dituchi ulih jaku. Nya alai anang enggai ninga jaku. Laban jaku nya bepungsi nuchi pengidup kiwa. Ha, jaku Allah Taala. Keterubah iya jaku, jaku begulai enggau Allah Taala, lalu jaku nya Allah Taala empu. Amin. Amin. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Kitai enda nemu nama utai ke nyadi ba pengidup kitai. Ya. Nama utai ke mansa pengidup kitai. Kumbai orang nya, kumbai orang tuai nya pansa utai. Ya. Utai ti mansa pengidup kitai. Utai ke nyadi ba kitai pegila lusa. Tang lak ke kitai ngingat ke Kitai semampai bisi kaul enggau Allah Taala. Kitai semampai rindu ninga jaku Tuhan. Kitai semampai rindu ngereja utai ti diasuh Iya dalam pengidup kitai. Nyadi, kena aku ngujungka jaku tu, ajar pagi tu aram kitai bangkit bediri. Tim puji enggau sembah tak datai ke mua. Aku ka merumus ke nemu utai ke diajar utai ke dikunsi ke aku pagi tu enggau kitai. Keterubah iya gereja tu nyalah baka ward endur kitai dirawat. Lak ke kitai gerai. Anggap diri empu kitai tu orang ti sakit. Ti perlu disepulihkan, ti perlu disumanka, ti perlu dikemetulka, ti perlu diasuh manah segi. Alak ke kitai nya tadi enda teterap.